Kinitanan Lord may pangayo gipasalamatan pinaagi ni Kristo nga atong ugtong manluluwas. Amen. And in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday, Kat Kat. O, kamo mga bata, happy birthday, Kat Kat. O, say thank you, Kat. Thank you. Yay! Okay, pwede na mo yan. Ang birthday ni Kat Kat karon. Ayo, dagan na dagay di mo pulot. Kaon mo na. Lol. Naon. Kaon mo. Ding. Oh, kanan tusok ninyo ha. Asa maging yung stick? Asa stick? Ah, sige. Oh, abi ng stick pag mahuman. Uon ng stick, ha? Pag mahuman, nauon ng stick. Ihatag na ho ang stick, ha? Ha? Where's yours? I don't know. Oh, gana, nawa na. Disappear. Wala siya hotdog. Ah, thank you. Adi, di ay, Jack. Your stick. Ay na, mamunay ka sa bill. Kumana, mamunay ka sa bill. Bida doy, stick doy. Kanyang itusok na. Ganahan siya. Day. Ah. Sige, eat. I-eat na ng pansit. Gamay ra sila, wa nanganha. Mawa na nga ha. Na? Lima. Hi guys. Nangaon ang diker guys. Kay day birthday are. Kaya siya guys. Kaya siya guys. Birthday. Hi Kat Kat. Hi Kat Kat. Mana siya birthday. Sayon. Si Delos. Kasi Dan. Kaon na mo na. Kaon na mo. Glor. Kaon na mo. Kaon na mo din. Kaon ni Kat. Kaon na mo. Tawga to sila ilang papay o ilang mama. Yan. Nagkaon siya dagay yung kaon niya si babe. Ang baby. Nangaon sila. Nangaon si Kat Kat. Hi. Si Mia, no? Kaon siya. Wow. Muna siya guys. Ang rum dicker. Siya. Wow. Kumakain sa lab guys. Ha? Lamig ba ka ang sunset? Oh. Bye. Wow. Yan guys. Kamura. Kato sila yang ilang mama. Wow, sila guys. Naglibot-libot lang ko guys. Ate Irene ba?
Jack, ako 20. Ikaw, maintain. Ate, kasi. Ito, na. Thank you for watching.